miłość matki do dziecka jest oczywista. Każda z nas matek kocha ogromnie, bezwarunkowo, mimo wszystko i na przekór wszystkiemu. Najcudowniejszym przykładem matczynej miłości jest miłość Maryi. Karol Wojtyła bardzo wcześnie stracił mamę. Zmarła, gdy miał 9 lat. Wtedy ojciec zabrał go do sanktuarium Matki Bożej w Kalwarii Zebrzydowskiej. Zarówno wówczas, jak i później było to szczególne miejsce dla Karola Wojtyły. Już wtedy postanowił oddać się jej opiekę. Zawierzył Maryi każdy swój dzień. Był głęboko przekonany, że Maryja, będąc przewodniczką wiary, powiedzie go ścieżką do swego Syna Jezusa Chrystusa. Jestem cały Twój i wszystko, co moje, do Ciebie należy. Przyjmuję Ciebie całym sobą. Daj mi swoje serce, Maryjo. Modlitwa ta odzwierciedla cały pontyfikat papieża. Maryja nieustannie mi towarzyszyła. Swoje cudowne ocalenie z zamachu, które miało miejsce rocznicą objawień fatyńskich, zawdzięczam stawiennictwu Matki Bożej. Wiarę wierzę ciemną drogą.
Tobie zawierzam losy Kościoła. Tobie polecam mój naród. Tobie ufam i Tobie jeszcze raz wyznaję. Totus tuus, Maria. Totus tuus, Amen. Był wierny do końca i nigdy nie doznał zawodu. Niech życie świętego Jana Pawła II będzie dla nas wszystkich wskazówką w drodze do nieba. Niech świadectwo Jego usługi pozostanie z nami na zawsze. Gdy na
nadzieja beznadziejnie gasła w nas. Zawołałeś, żeby stąpił Boży Duch. I apatii pajęczynę strząsnął czas. Zakiełkował solidarnych wielki ruch. Poderwałeś naród z kolan tego dnia. I ze strachu w myśli dziurze strach się skrył. Więc żegnała cię w niejednym oku łza, kiedy wszyscy wołaliśmy z całych sił. Zwątpienia, jeszcze tyle do zrobienia, by wolności pieśń wyśpiewał srebrny dzwon. Dodaj siły nami wiary, że porządek runie stary i opuści podłe kłamstwo prawdy tron. Niech twe proste, mądre słowa porządkują chaos w głowach, gdzie tłoczano go od wielu, wielu lat. Uciek innych niż brzemiona, jak słabości swe pokonać i jak w sercu cały można zmieścić świat. Pokazałeś, jak nie cofać się przed złem, jak się wspinać, niosąc ciężki życia krzyż. Twoja słabość złem zdawała nam się snem, bo wciąż przecież niestrudzenie szedłeś wzwyż. Choć Pan barkę twą na nieba wciągnął brzeg i natchnioną księgę życia zamknął wiatr, w oczach mamy postać białą tak jak śnieg i wołanie błądzi echem pośród Tatr. Siły nami wiary, że to ziarno twej ofiary znajdzie glebę, co